ring pakraman. Marikanang tungguning dangkang. Asih Om Swastiastu. Wastan titiang I Wayan Subawa. Dados jan banggul juru sapuh wiadin pemangku driki ring Parhyangan Dalem Sakenan ring jagat Teliki. Titiang sampun dados pangayah driki sawatara 35 taun. Sapunapi parindikan sejarah-sejarah pura driki ring Parhyangan Dalem Sakenan ring jagat Teliki. Titiang sedikit menerangkan saking cerita-cerita leluhur, cerita penglingsir-penglingsir driki dari berbagai sumber menerangkan niki punapi berdirinya pura driki, kan. Yén parindikan secara sejarah tertulis ngantos mangkin tan wénten berupa bukti, nanging yén sakadi cerita-cerita pemuka-pemuka riki, penglingsir riki ring jagat Teliki, akéhan ngantos mangkin uning. Dadosnya titiang kembali menjelaskan dari narasumber, beberapa sumber nika, titiang menjelaskan ulang kembali tentang Pura Dalem Sakenan niki. Nah, dumun kocap, yang waktunya titiang tan prasida, titiang nyebutkan kira-kira dengan secara tahun. Nah, raosang sampun dumun. Kocap driki wénten terjadinya wabah, gitu. Terjadi wabah. Nah, sakadi mangkin mungkin wénten virus, punapi ngantos yén sakadi ring carik, sakadi bahasa Bali niki raosna wénten merana, wénten merana dadosné paceklik lah, wénten. Baik secara pertanian, termasuk ring pakraman, ring masyarakat, wénten. Nah, dadosné beberapa penglingsir-penglingsir ring jagat niki mapikayun, makéngkén, sapunapi penyebab, napi ngawinang, wénten. Dadosné, nah, secara pinunas, nunas ke niskala, dengan keyakinan, dadosné wénten petunjuk ring Ida Betara ring muterin jagat Pejarakan. Dadosné kabaos nika tangkil ke pura ring Serangan, Dalem Saken Serangan. Nah, dadosné, nah, kos disampunné polih nangkil, dadosné wénten drika kapica tirta mangda kapundut bakta iring budal mangda malingga-malinggih driki ring genah driki, ring pura driki, ngéten. Nah, disampun lantas kalinggihan, kasungkeman, nah, nunas ica lah sami krama, dadosné drika kapica lantas tirta kukuluh nika. Dadosné mulailah berangsur-angsur membaik. Nah, ngantos mangkin. Duaning kabaos driki ring Priangan niki Ida Betara secara fungsional, énten kabaosné. Ida sebagai, napi wastan tentang kesejahteraan, baik secara alam, secara kemanusiaan, secara pendapatan, kadang boya yén ring carik mantan Ida mapijatan. Nah, ring puji kénten pica Ida Betara. Nah, nika kisah sedikit yang jelaskan. Selanturnya titiang menjelaskan punapi genah riki ring pura riki. Dadosné genah riki kepah dados kalih. Wénten utamaning mandala, wénten jaba sisi. Nah, titiang terangkan sedikit tentang bangunan ring pura riki. Nah, titiang jelaskan saking jaba riki. Ring jaba sisi kangin nika wénten wantilan. Nika tempat pengayah, wénten acara pertemuan, wénten acara, nah, aturan di perdu wénten ilén-ilén rika genah ring wantilan. Nah, ring sisi kauh nika wénten balé lantang, nika genahnyané dadosné genah balé bong. Ring ajeng candi wénten sedan pangapit lawang. Nika wénten wewangunan atau ring pelinggih wénten ring jaba. Nah, nglantur ring jeroan. Nah, niki wénten wewangunan jadi pelinggih ring jeroan. Ring sisi kauh niki wénten balé lantang, niki mawasta balé pertandingan tur genah jero mangku ngastawa dipet puja wali riki ring Priangan riki. Nah, ring sisi kangin wénten balé keselan. Nah, balér nika wénten pelinggih Ratu Panglurah, wiadin Ratu Ngurah Agung. Nah, fungsi beliau adalah sebagai pengénter ring wewidangan riki. Nah, balér punika wénten gedong marang kalih. Sané balér nika pelinggih Ida Betari Susunan Wadon. Sané ring Purwadan nika pelinggih Ida Betari Sawang Dalem. Ida pinaka Ibu Agung beliau riki. Kénten. Nglantur ring baléran rong kalih. Nika wénten méru tumpang tiga. Nika pinaka pucuk, pinaka pacak bangunan utama nika. Ring méru tumpang tiga, sané malinggih nika Ida Ida Betara, Ratu Bagus, kereben jagat. Taler Ida Betara Manik Gumawang, taler Ida Betara luhurin rambut Dalem Sakenan. Ida pinaka peneduh driki ring jagat driki, tur Ida putran Ida Betara sane driki ring putran Ida Betara ring Dalem Sakenan ring Serangan. Nah, nglantur sisi baler punika, baler gedong Meru Tumpang Tiga nika wenten pelinggih Padmasana. Nika pangayunan Ida Betara Hyang Ista Dewata. Nglantur ring dauh Padma, wenten pelinggih nika majejer tetiga, sane kaping sikangin nika pangayunan Ida Betara ring Gunung Agung, ring Gunung Toh Lampir, ring Gunung Dwaja Patah nika. Dados dauh nika wenten pelinggih malih siki, nika pangayunan ring Gunung Lebah, yadin ring Gunung Batur. Nah, pas pelinggih kaping sikauh niki wenten berupa arca, bebatur, yadin pelinggih batu. Nika pelinggih pepatih beliau riki tur rencang-rencang Ida taler rika. Nah, nglantur nika bang paling sikauh niki wenten berupa paruman, niki pelinggih pasaman, pangayunan Ida Sang Hyang Wenang. Ring dangin parum wenten pelinggih pepelik nika, bale pasamuan seng nika. Wenten dipet ritatkala odalan, nah, sakadi undangan kenten. Beliau-beliau nika hadir, nika lah, parum bersama. Di samping nika wenten taler keunikan driki, nah, wenten pelawatan berupa barong ketet niki. Kocap dari cerita orang-orang dulu, leluhur-leluhur ring driki yang masih sampai sekarang beberapa sane ingat gitu. Pelawatan barong ketet niki dumun kocap mijil driki, Ida mapeseng Ratu Mas Alit gitu. Nah, dadosne punapi kaden pamargi dumun, nah, wenten, napi wastane, sane ngabal jagat ring driki, duaning titiang ten uning masih punapi pamargine dumun. Dadosne Ida Betara, Ratu Mas Alit kagentos lantas berbayi nika ring Puri Singapadu. Turin nglantur Ida kalinggihan ring Pura Luhur Gunung, Ida mapeseng ngantos mangkin Ida Ratu Gede, Ida berupa tapakan barong ketet. Nah, dadosne ngantos mangkin ten purun masih mutus ikatan driki. Nah, yen odal sekali driki ring Bodo Manis Bukut, Ida Betara Ratu Gede sane sampun kalinggih ring Pura Gunung katutur, Ida mangda budal mriki ngrajegang ring priangan Ida, uli di ngawit odalan ngantos masineb. Nah, disampunne wusan katurun puja wali, nemonin panyineban Bali driki. Nah, wénten pamargi sakadi ring panyineban nika, murwa daksina. Nah, Ida Betara taler sapunapi ja pamargi driki, sapunika pun Ida masih taler nyarengan murwa daksina punapi ja kénten. Tan dados lempas ké punika kénten. Nah, pinaka Ida matur piuning driki pacang pamit beliau taler malinggih drika ring duur gunung, Ida mapamit ring pamijilan Ida driki. Nah, titiang jelaskan sapunika sané uning titiang, sané cerita-cerita pendahulu titiang taler menceritakan sapunika, yang bisa jelaskan, gitu. Nah, dipet wénten titiang sedikit mungkin keliru menjelaskan, titiang nunas pangampura. Ayo, suksma. Om Santi, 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 Om. Wénten sekau dulu, sekau makarya barong, nengé-nengé, karya barong, nggih. Nah, awak nika tempek kaler niki makarya siki, tempek kaler, kelod makarya siki. Wénten Bendésa nika, baleran bungah barongna, lung, kénten nak Bendésa sugih, kénten terus terang tiang. Dan lah hasilnya Bendésa tiang nika. Nah, nika dasarnya pesan nak nglawan, nglancaran. Tempek kaler nglancaran, tempek kelod nglancaran. Ceritanya niki ampura nyen, ya, tiang tan masti pesan ceritanya, ya pun barongna dajan, pun berdasarkan itu, terus lantas nika tan anu, niki ampun dumunan kocap tempek kelod makarya mawinan neng yangan, neng meyangan dan neng ngeragin di dalam sakenan mapecah ratuan. Dados tempek kaler tan makarya barong malih. Malinggih niki tempek kelod niki pang kraos di Pura Dalem Sakenan. Suna mangkin, nggih, suna mangkin. Ida ampun suén kasuén patut sulam. Sulam, kemong serahang ka jagat di Singapadu. Pun masulam di Singapadu, pun sapunika, meh tumbén, ika tumbén niang Cokorda Singapadu. Kaplak, kaplak, kaplak tumbén rauh nak alit. Ratu Gedé nika duit dasar nika, terus Ratu Gedé, Ratu Alit nika. Ratu Alit nika sané makarya malinggih di Pura Sakenan, magesang ka titiang Hyang Betara, Hyang nika ngenang ngeragin, mangda sikiang, tan kari mapecah Ratu Alit. Oh. Tan pacang Ratu Gedé kayang mangkin. Odalan pasakéan katur ida Dalem Sakéan. Odalan lod mumpung ida tetep malinggih lod. Sering, niki sering medalang tirta di uli di rawéné. Yén medal tirta saking, napi rambut, artiné ya jéngot. Oh, yén medal nika, makapica ka panjak. Yén medal uli diku, bamo yén cara nika diartikan masa tirta kamu nalu, gitu.